Nā reira e te iwi e rongo ai tātou i ō te kaitōrangapū whakaaro ki ngā riri i mahuta ake ai i waho i te Whare Pāremata inanahi, me whakawhiti atu tātou ki Te Whanganui-ā-Tara otirā ki te Minita Whakawhanake Māori, arā, ki a Willie Jackson. Willie, e te rangatira e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe, kia ora Scotty. Nā, tino kino te hōkekatanga i waho atu i te whare pāremata inanahi, i tika te mahi a ngā pirihimana, ka mahue rānei tā koutou, tā te kāwanatanga hui, kōrero, wānanga hoki i te taha o ngā kaiporotū? Ka, ka, e ma, ki a mātou, Scotty, he tino maumau tāima ki te tūtaki me ngā tangata porotēhi, ā, i te mea, ki a mātou, he, he, he tino mōrearea pea mō, mō tā mātou Premier, i, i te mea i kite mātou e, e maha ngā, ngā rōpū i roto, i roto i tērā rōpū, te rōpū, ā, i tautoko Trump, te rōpū i, e, he tino nui te hara ki a mātou, te Kāwana, te rōpū, ā, White supremacist, he maha ngā rōpū, he maha ngā rautaki, kāre tino mōhio mātou ko wai, ko wai ngā kaiārahi. So, kia, kia, kia mātou, kāre tika ki te tūtaki, ki te whiriwhiri me ngā tangata porotēhi, kai te tautoko mātou e hoa te, ngā pirihimana, kāre he whiringa atu ki te aukatihia te porotēhi, Scotty. Neke atu i te 20 rā te hunga porotū e whakapōrearea ana i te takiwā, whakahōhā ana i te tangata. Engari ki ō whakaaro, i kaha rawa te mahi a ngā pirihimana inanahi? Kao, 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 kei te tino tautoko ngā pirihimana, Scotty. Pai te mauri, pai te wairua, pai te mana o tō tātou pirihimana. Kāre au e whakaae me, me tēnei whakahē o ngā, ngā pirihimana. E Scotty, he, he, he rerekē ngā pirihimana ināianei ki ngā wā o mua. Mm. Uh, i maumahara mātou te, te pakanga o Ngāi Māori me ngā pirihimana, ne? Maumahara hoki te Springbok Tour. Uh, ināianei, he, he rerekē te āhua o ngā pirihimana. Kai reira ngā whanaunga, kai te mōhio tāua ngā, ngā whanaunga i reira, ngā, ngā, um, Tauira, pērā a Warwick, nē, Warwick Mōrehu, Wally Haumaha, ā, he maha ngā tangata Māori ināianei i reira. Kai reira hoki, ā, he rōpū mō ngā kaiārahi Māori, nē. He rerekē ināianei, kai te, kai te tino mōhio ngā pirihima, ngā pirihimana ināianei. Kāre au i tautoko, ā, ētahi o ngā whakahē e pā ana ki ngā pirihimana, ki ahau he tino rawe tā rātou mahi. Ki ō whakaaro, Willie, i tino mataku, i tino hūiki te hunga o Te Whanganui-a-Tara i ngā kaiporotū me ā rātou mahi. I kōrero au mōu inanahi, ā, me tā tāua kōrero, i kōrero mai rā koe ki a au, ā, kāre koe i mataku, kāre koe i wehi, i hoki koe ki tō kāinga i muri i te mahi i te whare pāremata, ka hipa koe i te hunga porotū nei, kāre koe i mataku i a rātou. Engari, pēhea Te whānuitanga o Te Whanganui-a-Tara, i mataku rānei rātou i ngā mahi a te hunga porotū nei? Māmā noa iho mō, mō ētahi o Ngāi Māori, nē, ki te, māmā noa iho, engari mō te nuinga he tino uaua tā Scotty. Kai tino aroha au ki, ki ētahi o ngā kaimahi i te Pāremata, me ngā kaumātua Pākehā, ngā, ngā kaumā, ngā kuia Pākehā, Rongo, rongo ahau ki, ki, ki ngā kōrero ia rā, ia rā, kai te tino hōhā rātou. I te mea, ahakoa ētahi o ngā tangata porotēhi āhua pai, he maha kāre pai, whakaparehako, kōrero kangakanga ki ngā kaumātua, ki ngā kuia, ki ngā kaimahi, ki ngā kaimahi, whakaae au kai te, Kai te āhua mātaku rātou, nē. Ētahi o tatou nera e Willie he kiri kawa, ētahi he kiri tuna, engari ētahi anō he kiri āritarita. Nā te kino o tēnei mahi i ngā rā nei Willie, ka mutu rānei ngā mahi porotū ki waho i te whare pāremata mō ake tonu atu? Me whakaae tonu rānei tātou kia mahi pērā tonu ētahi, ara kia tae atu ki te whare pāremata porotīhi ai, porotū ai? Mm. Well, ko te tūmanako a Kao, uh, kai te, e pai ana ki ahau ki te kite ngā, ngā poro, uh, ngā porotehi i reira. E, e, e pai ana. Uh, engari tēnei wā, ko te mea nui e tika ana ki te hui, uh, e tika ana ki te uh, whakatikatika te, te whenua, e tika ana mō ngā, mō ngā, mō ngā mana whenua ki te hui, ki te whakatakoto uh, He, he, he rautaki pea mō ngā wiki, mō ngā marama ka heke mai. Engari, ā, i tēnei wā, ka, kāre e tika kia, mō ngā, mō ngā pore, porotehi. Engari ā ta wā, ā, kai ta haramai, kei ta haere tonu. Mihi nui atu ana ki a koe Willie, he rawe ngā kōrero i puta mai nei i a koe i tēnei ahiahi. Ā, kua rangatira anō a Te Karere i a koe, otirā i te rangatiratanga o tō tūranga hei Minita Whakawhanake Māori. Nō reira, mihi atu ana ki a koe te rangatira Willie, tēnā koe.